ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်ပေါင်းတို့ ကာယစိတ်ဓာတ်နှစ်ဖြာသော သုခပေါင်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ Arahaṃ bhayadasayaṃ dukkhadaṃ amitvīrasalalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhuvanatamaramakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bhayadasayaṃ dukkhadaṃ amitvīrasalalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhuvanatamaramakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bhayadasayaṃ dukkhadaṃ amitvīrasalalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibhuvanatamaramakaṃ dukkhadaṃ taraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Namo te buddha viratū vippamutto sabbadhi, dhammaṭṭhipaṭipanno taṃ me tassa me saraṇaṃ bhavaṃ. Namo te buddha viratū vippamutto sabbadhi, dhammaṭṭhipaṭipanno taṃ me tassa me saraṇaṃ bhavaṃ. တဏှာသိဒ္ဓိလိုရာ ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ ကပ်ကြီးသုံးပါး ဘေးကင်းနိုင်ကြပါစေ။